And let's suit to Dalek. Wow, it's so shiny. Ayla, what are you doing? Sorry, guys. Guys, Chinash Chennai, my bowler is Bagwasan. Ella, hi. Okay, love, love. Miro Pasi, video on him. Vokhliana janini chirunes anu. Vokhim list, har marak es, es inch motik es nstats. Yellow, nes uzum, heta. Ay teghletsu. A priemlin oknuma. Violeta, oh my god, Violeta, that's so beautiful. You can also paint in canvas. We have canvas. Yeah, of course. You can paint 3, 4. It's Ella's birthday, of course. Oh my god, look at that cute house. Oh, that is so pretty, Gina. Oh, they're so cute. Look how busy they are. Tu Anin es te astrika? Anin? Apres Ani jan. Ինչ լավ, որ մենք ենք առաջ հարցնում ենք. Ինքն էլ աստղիկնա. Եթե դու Անն ես, ուրեմն ինքը աստղիկնա. Գիտես, չէ, երկու զույգ ունի, երկու իրանք են, մյատ էլ էլի երեխա աղջիկ. 4 աղջիկ. Չէ, սև հակած. Hi mama jan. Wow, she's going crazy. Oh wow. I just pictured her. I know, right? Ano. Քուրս ասնա չեմ նկարվել, ասեմ ճիշտ ես ասում, չեմ գտնում հիմա։ Երևի հաստատ, ասեմ քանի տորթը չեն կտրել, արի նկարվենք։ Չէ, it's okay. Տնական բան է, վիդեոյա։ Տնավարի վիդեոյա։ Ой, книги я купишь, чем? Алло, а с Мариной от накарвей? Ари, лав, торти мод мят